Pada sinami menang. Riwau miragi baos Ida Resi Wraspati sapunika, déwata makasami meneng, meneng sapunika. Jajaring Hyang Siwa tangkil. Sami Betara Déwata makasami jejeh-jejeh tangkil ring ajeng Ida Betara Siwa. Déwa sami sampun tatas. Sampun uning napi déwatané makasami punika? Sang Hyang Siwa janten bandung. Sampun uning indik Ida Hyang Betara Siwa pacang duka sapunika. Wénten ngoda yogan Ida. Duka pisan Ida Hyang Siwa, dipradéné wénten sané ngoda samadinnyané. Sampun pasti sang ada. Keni bencana. Sampun janten sané ngoda ya payogan Ida pacang keni sengkala. Ida Hyang Semara ngucap. Raris Ida Hyang Semara rauh mabaos ring anggan Ida para déwata. Yan sami tan purun tangkil. Inggih para déwata makasami, sapunapi nénten purun, wénten purun sané pacang tangkil ring Ida Betara Hyang Siwa. Tiang tangkil ring Hyang Siwa. Inggih, yén nénten wénten purun para déwata makasami, bangyang, bangyang, titiang pacang tangkil ring Ida Hyang Siwa. Diastun pada nénten takut. Yadiastun titiang padem, titiang nénten jejeh tangkil ring Ida Hyang Siwa. Sang Hyang Semara mamarga. Raris, raris Ida Sang Hyang Semara mamarga, mamarga ngajeng ring genah Ida Hyang Siwa. Déwi Ratih Ratih Satya. Ngiring Ida Hyang Semara mamarga kairing antuk olih rabinnyané inggih punika Sang Hyang Ratih.